Ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ law le. Awˬ hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ, choˬ kaˬ lo ceh laˬ ve maˇ heˆ, teˇ kaˬ le le kaꞈ laˬ chehˇ ve le le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi coˇ caˇ leh awˬ henˇ yuˬ k'ai ve teˇ yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui yaꞈ gu piˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ taˇ vaˇ leh awˬ, miˬ tiˉ g'a hpaw ve maˇ heˆ teˇ hkui, k'awˇ naˬ teꞈ gaˬ leh a miˬ suh leh le. Haˍ ve awˬ yanˇ yoˬ naˉ. Ngaˬ dawˇ ve, maˇ oˇ miˬ awˬ pon kaꞈ awˬ leh meuˇ ve teˇ yanˇ yanˇ g'a maˇ shuˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ heˆ pa taw, maˇ oˇ miˬ awˬ meuˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a k'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ gu taˍ ve awˬ lawn maˇ oˇ ve Liꞈ hpu hk'aˇ cuˇ leh gu a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ hk'aˇ, theology hk'aˇ, shawˍ nyi k'o kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a ciˉ ciˉ ca hawˍ daꞈ k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ tehꞈ hk'a dehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ law le. Chi pa taw, ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ceh ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ gu taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo teˇ hkui ngaˬ hui PowerPoint a ciˉ share nyi gaˇ ve yoˬ. Mawˬ, a ciˉ a mawˬ daꞈ leh naˍ shu. Chi kaꞈ a yehˇ mawˬ leh. Liꞈ mehˆ a ciˉ i a law yaw cawˇ. Mehˆ i a law le. Zuˇ zuˇ chehˇ a k'o g'a ni. Chi ve a ciˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ cawˇ leh naˍ. Chi ve g'a mawˬ chehˇ a le. Chi ve a, ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e chi a, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ caˉ daꞈ leh k'o, awˬ lawn nyiˇ shehˆ ceuˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, eschatology k'oˆ ve le, yawˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ a cuˉ leh a, tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le le chi a yuˬ tawˆ la ve yoˬ, eschatology chi a. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ le, chi hk'e te yehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve a, yawˇ tawˆ la ve awˬ tcuhˉ a ciˉ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ law le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ k'ai ve chi a, hk'aˬ hk'e hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve a kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ na g'a ve hk'e ceh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve a, ngaˬ hui shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˉ teˇ maˬ haˍ kuiˬ chi a ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ nyi k'awꞈ shawˍ ve teˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ bon awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ a yeˇ taˍ ve le. Hk'e k'o, သဘာဝ chi teˇ maˬ kaꞈ a ciˉ awˬ lawn uiˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi a, teˇ naꞈ htaˇ tiˉ k'o, Roman Catholic tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, RC tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui cawˬ bvuhˇ awˬ moˍ ceh ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, oˇ teˇ co ve awˬ yanˇ chi a ngaˬ dawˇ ve chi ve nawˇ suhˉ dawˇ kaˬ laˇ caˉ daꞈ leh a, ပြဿနာ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve teˇ g'uiˬ a ciˉ ciˉ ca cawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ chi ve a cuˉ leh a, haˍ kuiˬ maˇ cawˬ a taˉ ve a, g'a shiˍ ve yoˬ le. A ciˉ ciˉ teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e naˍ, k'oˆ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ maˬ chi a, hk'aˬ hk'e htaˇ g'aˇ hteꞈ le emphasize k'awꞈ te leh awˬ g'aˇ hteꞈ awˬ lonˉ ma te leh awˬ g'aꞈ laˬ ve le tehꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ngaˬ hui Protestant awˬ moˍ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 1700 hk'awꞈ hpaˆ, 1800 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ leh a, ngaˬ hui awˬ moˍ laiˉ moˍ pehˬ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ le, te la le k'o, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ Liꞈ hpu teˇ taw taw htaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yehˇ la ve law k'oˆ ma le. Liꞈ hpu chi ve teˇ maˬ maˬ ve a yeˇ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yehˇ la ve. Ngaˬ hui a ciˉ k'ehˬ chaweh g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi na g'a chehˇ ve hk'e k'o, chi Yehˇhawˇvaˬ awˬ moˍ naˉ le. Yehˬhoˉvaꞈ awˬ moˍ chi, yawˇ hui tiˉ k'o Yehˬhoˉvaꞈ awˬ moˍ chi, chi ve nawˬ shu nawˬ kaˬ laˇ te leh ပြဿနာ maˇ cawˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ ve aꞈ, na nyi mawˬ tuˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ le k'o, Liꞈ hpu g'aw g'aw leˆ laˬ leˆ laˬ leh a, Liꞈ hpu teˇ taw ve htaꞈ awˬ tcuhˆ yuˬ leh le, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ chaꞈ nyi leh a, yehˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'oˆ ma. Tawˇ pa k'o, Yehˬhoˉvaꞈ awˬ moˍ chi a, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41 leh 41, 42, 43 awˬ hk'aw lo paˇ ve le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Yawˇ G'uiˬsha chi awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha maˇ cawˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Monotheism tehꞈ k'oˆ ve, တစ်ဆူတည်းသောဘုရား le, chi ve htaꞈ yawˇ hui g'aꞈ yuˬ leh a, leˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yawˇ hui shawˍ nehˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve divinity tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui yuˬ yawˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn aꞈ nyi leh a, G'uiˬsha k'o teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu kaꞈ cawˬ maˇ g'a k'oˆ leh a, yawˇ hui chi hk'e te yonˍ ve yoˬ le. Hk'e la pa taw, chi ve te leh a, chi ve teˇ maˬ ceh cuˇ leh yawˇ hui awˬ moˍ tawˆ la ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laiˉ moˍ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu leh Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ kaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve g'a mawˬ, Pawˇluꞈ kaꞈ le. Hk'e te leh a, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve အခန်းကဏ္ဍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yuˬ mvuh ve yoˬ le. Oˇ hk'e te yuˬ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ moˍ tawˆ la le k'o, Awˬ ha hpu k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ shawˍ teh ve, chaw yaˇ hkawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ hui ve awˬ kanˉ te g'a ve, chaw yaˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ g'a ve, maˍ laˇ g'a ve, kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e shawˍ k'ai leh a, le yawˇ charismatic movement k'oˆ ve le. Chi hk'e le ve teˇ maˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ chi awˬ kaꞈ lehˉ lo maˇ oˬ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ lonˉ ma te la le k'o, chi charismatic awˬ moˍ hk'aw ve laiˉ moˍ yoˬ naˉ le. Chi teˇ hpaˍ chi a, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ awˬ lonˉ ma k'awꞈ te la jaˇ le k'o, Yeˍsuˆ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh a, tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ le, k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh choˬ kaˬ lo g'aꞈ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ ve awˬ moˍ lonˉ teˇ g'uiˬ ve yoˬ hk'aˇ, oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ jiˇ ve k'oˆ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui a, Liꞈ hpu hk'aw maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ hui a g'aꞈ yuˬ ve pa taw naˉ le, jiˇ ve k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te jiˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh awˬ maˍ hk'aˇ hk'a biˇ tawˆ la ve k'oˆ ve. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na chi teˇ pawˆ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve tiˉ k'o, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a tcuhˉ tcuhˬ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ le. Nawˬ hui kaꞈ kaˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ tehˬ naˉ leh awˬ yanˇ cawˬ tiˉ k'o, hk'a dehꞈ g'awˇ shawˆ te leh kaꞈ jehˬ daꞈ hpehꞈ ve cawˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, yaꞈ nyi chi oˇ hk'e hpu hpu k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui maˇ lawꞈ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te leh awˬ hkanˍ yuˬ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ lehˬ leˆ laˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ paˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui jehˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai, yaꞈ nyi ngaˬ hui leˆ laˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ le, hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a kaˇ chehˇ naˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui leˆ laˬ leh ngaˬ hui na g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ leh awˬ le laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ e chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a kaˇ naˍ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ k'o, jehˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw ngaˬ hui ngeh chaweh hk'awꞈ ve teˇ maˬ loꞈ e gaˇ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo taˍ leˆ laˬ ve htaꞈ taꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ oˇ ve chi awˬ nyi shawˍ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ ve naˉ le. Awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Peuˬ leh a, G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e te na g'a cawˇ ve le le. Liꞈ hpu k'aw teˇ k'o paˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ nyi naˉ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ nyi k'oˆ ve chi awˬ paˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a cawˇ ve le k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ ma, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ g'aw k'ai sheˍ htaˇ, maˇ heˆ Liꞈ hpu suhˉ ve htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ tawn cawˬ k'oˆ ma Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw le. Oˇ ve chi awˬ hk'aw le, Maꞈhtehˍ 25, Maꞈhtehˍ 25 ka naˉ 4 hehˉ le, shehˆ maˇ heˆ leh ka naˉ 4 teˇ teˇ hkui ngaˬ chaw a ciˉ sheh la nyi le. Mawˬ chehˇ leh naˍ chi, Maꞈhtehˍ 25 ve chi ve, 24 le. Maꞈhtehˍ 24 leh 25 yoˬ naˉ, 25 kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve nyiˇ maˬ chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ eschatology tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ leh g'a maˇ hpehꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw g'a paˇ laˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw paˇ ve, paˇ ve awˬ leuˉ k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn teˇ lawn k'oˆ ve hpehꞈ pa taw ngaˬ hui chi ve htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ ve htaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh gaˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh chaw paˉ oˇ paˉ awˬ kaˍ awˬ nu ve caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ leˆ laˬ leh, chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te hawˍ daꞈ ve le, maˇ hawˍ daꞈ ve le k'oˆ ve le. Hk'e k'o maˇ hawˍ daꞈ k'o a htoꞈ ma pa taw maˇ hawˍ daꞈ ve le k'oˆ ve le, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ chi hk'e awˬ hk'aˇ gu a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˆ teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui maˇ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ le, shawˉ paˇ bvuhꞈ ve hk'e ceh k'ai la dawˇ leh le. Chi teˇ maˬ awˬ tcuhˆ chi ve htaꞈ g'a yuˬ teh a ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ chaˍ piˇ ve hk'e naˉ le, chi suhˍ suhˍ teˇ taw peuˬ teˇ taw oˇ hk'e le ve ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ cawˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ gu taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo ve awˬ lawn a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ ve kanˉ te ve awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve Maꞈhtehˍ shawˍ laˇ ve hk'e k'o naˉ le tawˇ chi ve yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh awˬ, yaꞈ nyi shu k'oˆ chehˇ ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ choˬ kaˬ lo paˇ ve yoˬ le. Chi ve a cuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'o tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ chehˇ ve naˉ le, chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ tawn a ciˉ nyi aˉ taˉ leh awˬ nu ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui laiˉ g'aˇ g'aw k'o, a siˍ maˇ piˍ la naˍ le. Ngaˬ hui awˬ nyi saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ awˬ bon te leh nawˬ chi ve htaꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 4 te leh awˬ le, 14 hk'a gaˬ nawˬ a ciˉ g'a nyi laˇ le. Ka naˉ ehˉ 4 te leh awˬ 14 hk'a gaˬ le. Chi teˇ hkui laˇ shaˍ laˇ. Chi teˇ hkui e. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ na shaˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 4 te leh 14 hk'a gaˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ maˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ laˬ leh, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ-a tehꞈ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ g'a kawˆ cheˆ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬ heˆ ve teˇ hpaˍ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw maˇ maˇ hkui hteˆ poˬ paiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ canˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tsuhˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ, maˇ maˇ tawˆ la leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Bon ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui maˇ oˇ ve g'aw g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve Liꞈ hpu chi awˬ, chi ve chi awˬ, teˇ nyi le yehˇ chehˇ ve tawˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ kaˬ lo suhˍ gaˬ pyaˍ hpehꞈ-oˬ naˇ le, kaˬ byaˬ g'aꞈ maˇ heˆ. Hk'e k'o tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hteˇ lehˬ, a shu kaꞈ na g'a-oˬ ve naˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve a, tcuhˉ kuiˬ na g'a ve k'oˆ teˇ htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma ve a na g'a le k'o, literally meaning tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ vaꞈ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na g'a ve naˇ. Chi ve hk'aˬ hk'e nawˆ cawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ leh awˬ, le a htoꞈ ma ve hpawˇ hk'aˬ hk'e teˇ taw hk'a gaˬ ceh k'oˆ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui a k'awꞈ k'oˆ tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo hteˇ lehˬ vaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, သဘာဝဘေး le, miˬ hiˆ ve, chaw kaˬ lo aˬ miˍ toꞈ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ keu a mawˬ sheˍ le, aˬ miˍ toꞈ ve kaꞈ jaˇ ve mehˍ le awˬ lawn k'o, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi tawˇ miˇ lawˬ ve k'oˆ hk'e le ve tcuhˉ suhˍ maˇ cawˬ ve pa taw maˇ keu a ve kaꞈ shu naˇ. Naˬ beuˬ laiˉ ceuˬ maꞈ hpehꞈ ve, maꞈ hpehꞈ ve teˇ kaˬ tiˉ k'o hpehꞈ jaˇ mehˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te g'aꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi a shu yaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi co hk'a gaˬ chi a maꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, chaw yaˇ ve taˍ maiˇ chi a maˇ ve a, aˬ htoꞈ ma taˍ maiˇ hpehꞈ le k'o, maꞈ hpehꞈ ve taˍ maiˇ yoˬ le, maꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ Liꞈ hpu maˍ htaˇ hk'aˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, taˍ maiˇ k'oˆ ve chi a maˇ hkawˇ ရာဇဝင် k'oˆ ve ce le. ရာဇဝင် k'oˆ ve chi a, jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ chi a maꞈ maˇ bawˆ k'o jawˇmawˇ hpehꞈ la maˇ g'a le. Hk'e k'o, chi hk'e le teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve aꞈ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ leh maꞈ lonˉ leh hpehꞈ peuˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ la puiˉ le k'o, suhˍ neˆ pai puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve suhˍ neˆ pai tuˬ te ve, suhˍ neˆ chi awˬ piˍ pa k'o awˬ suhˉ awˬ loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu teˇ tawn chi a, aˬ htoꞈ ma ve maˇ k'oˆ le k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ paˆ ve maˇ k'oˆ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve, miˬguiˬ paˆ ve maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ aˬ miˍ to ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw hk'e le le. Hk'e k'o, chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve. Hk'e te leh a, chaw kaˬ lo ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi a, maˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e te tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ le k'o le, maꞈ hk'eun maꞈ hk'aˇ jaˇ laˇ k'o, yawˇ ve shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ mehˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, maꞈ hpehꞈ ve teˇ maˬ ceh shawˍ leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ve a, maꞈ hpehꞈ ve aꞈ cuˇ leh a k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ k'o le. Oˇ hk'e k'oˆ k'o kaꞈ, awˬ kaꞈ yawˇ statement teˇ maˬ cawˬ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi a hpehꞈ a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, hpehꞈ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, yehˬ nyiˇ awˬ ve maꞈ teˇ hpaˍ chi a hpehꞈ a taˍ awˬ naˇ le. K'oˆ a ve awˬ hk'awꞈ yaˇ, Liꞈ hpu chi ve bvuhꞈ ve maˇ maw maw ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ a taˍ ve k'oˆ ve le. Tawˇ pa k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Maꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn vaꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi a, hk'awꞈ ve aꞈ ca hawˍ daꞈ le k'oˆ k'o, chi AD 76 hk'e htaˇ, awˬ tehˬ oˇ htaˇ Maꞈhtehˍ liꞈ chi maˇ bvuhꞈ sheˍ naˇ le hk'e kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi awˬ g'uˇ suhˍ ve aꞈ cuˇ leh yehˇ a ve kaꞈ cawˬ pa taw, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ le, Yuˇdaꞈ chaw hui aꞈ tawˍ laˬ yehˇ te chehˇ ve aꞈ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ chi awˬ le, hk'a dehꞈ hk'a g'aˇ te aˉ jaw ve yoˬ le. Hk'e k'o chi awˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ kaꞈ, oˇ hk'e liˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve Mehˍkaˍpiˍ tawˍ laˬ yehˇ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, maꞈ hpehꞈ ve le, maˇ jaˇ maˇ keu hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi ve ရာဇဝင် nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw nyi k'o, maꞈ hpehꞈ ve ရာဇဝင် teˇ tiˉ yoˬ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ ve aꞈ taˍ leh, oˇ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ g'a kaꞈ maꞈ hpehꞈ ve teˇ tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, maꞈ hpehꞈ ve aꞈ ceh cuˇ leh k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ aˉ ve kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ na g'a kuiˬ, yawˇ ve maꞈ hkawˇ shiˆ hkawˇ chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ tehˬ yawˇ bvuhꞈ ve laˇ maˇ heˆ ve laˇ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ na nyi hkawˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ bvuhꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Maꞈhtehˍ aꞈ yawˇ awˬ tehˬ bvuhꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ shawˍ nyi dawˇ nyi leh awˬ k'awꞈ bvuhꞈ htehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ le. Hk'e kaꞈ oˇ ve tiˉ k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ ti te g'a ve maˇ heˆ le. Awˬ lonˉ ma chi awˬ shawˍ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'a shuˍ, maꞈ hpehꞈ la ve teˇ pawˆ le le chi ve aꞈ, maꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ shawˍ maˇ g'a k'oˆ ve naˉ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Shiˍ pfuhˍ liꞈ hpu chi teˇ tawn chi awˬ shawˍ kaˬ lo ka naˉ ehˉ 4 te leh 14 ve aꞈ k'awꞈ nyi k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ ceuˬ chi awˬ maꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ law le. Meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve maˇ heˆ law le. Kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ la ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Miˬ hiˆ ve awˬ ceuˬ chi ve kaꞈ, yawˇ chi awˬ introduction hk'e ceh ve ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu teˇ tawn aꞈ nyi ve k'o, awˬ tehˬ naˉ naˉ ve awˬ leh meuˇ ve aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve aꞈ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ ve law k'oˆ ve le. Hk'e k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ ve na g'a kuiˬ chi awˬ, yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ aˬ ma le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve le. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ ceh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'awꞈ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ve chi awˬ suhˍ k'o teˇ hk'aˇ awˬ tehˬ k'o biˇ lawꞈ ve k'oˆ hpehꞈ ve naˉ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ zuhˇ htaˇ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve, chi Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ cawˬ le. Hk'e te pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ hteˇ g'a k'oˆ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ zuhˇ htaˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi ve chi awˬ cawˬ ceh maˇ jehˇ a taˍ le. Teˇ awˬ k'awꞈ k'oˆ htehꞈ k'ai ve cawˬ ve yoˬ le. K'awꞈ k'oˆ htehꞈ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ daꞈ le k'o, awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu taw aꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Ka naˉ ehˉ 15 te leh ka naˉ ehˉ 22 ve awˬ hk'aw awˬ bon te leh yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ g'aˇ ciˉ g'aw laˇ le mehˆ shiˍ daꞈ paˍ. Saˍ laꞈ ngaˬ g'aw laˇ oˇ ve, 24 ka naˉ ehˉ 15 te leh 22 hk'a gaˬ laˇ le. Ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 15 te leh 22 hk'a gaˬ. Hk'e te leh, tcuh kaˍ paˍ Daˍyeˍlaˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, te luˬ te sheˆ puiˉ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, liꞈ chi htaꞈ g'aw ve chaw lehˬ suhˍ-oꞈ. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo hpaw-e loˬ. Yehˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo mawˇ ca yuˬ tuˬ taˇ k'awꞈ yaꞈ-e. Heh hk'aw chehˇ ve chaw htawˇ, a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ ca k'awꞈ yuˬ tuˬ taˇ k'oꞈ-e. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ hu ma leh cuˉ dawˬ ve yaˇ ehˉ cawˬ ve chaw hui lehˬ, g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui g'a hpaw-e ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ k'oˆ, shinˉ nyi htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ g'a cawˇ tuˬ bon lawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ hpehꞈ la jaw sheˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, oˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve maˇ ngeh piˇ lawˬ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ ngeh piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ bon ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn k'awꞈ loꞈ la le k'o, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn k'awꞈ loꞈ la ve law le. Daˍyeˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 7 te leh, ka naˉ uiˍ ve 8 le, ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ uiˍ ve 7 leh 8 awˬ kaꞈ nehˉ na le, maˇ oˇ ve awˬ hk'aw ve a caˉ daꞈ le k'o, ka naˉ uiˍ ve 8 awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve le. Chi ve awˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve maꞈ bawˆ ve awˬ lawn mehˍ le. Jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ ve maꞈ bawˆ ve awˬ lawn k'oˆ ve le. Chi htaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ oˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ nyi k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ chi ve awˬ yawˇ ve awˬ lawn lonˉ a caˉ daꞈ ve tawˇ cawˆ cawˬ ve le. Liꞈ teˇ paiˆ teˇ paiˆ hkawehˇ laˇ ve liꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn lonˉ a caˉ daꞈ ve tawˇ cawˆ le. Hk'e k'o, liꞈ chi teˇ cawˆ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 15 leh awˬ 22 awˬ kaꞈ ve chi teˇ cawˆ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o, tcuh kaˍ paˍ Daˍyeˍlaˆ k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve, te luˬ te sheˆ puiˉ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ leh daꞈ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi ve chaw, awˬ tehˬ k'o ngaˬ hui yehˇ ve Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve teˇ maˬ chi awˬ hteˇ lehˍ maˇ paˇ k'oˆ ma le. Chaw kaˬ lo a ciˉ ciˉ paˇ ve teˇ k'o cawˬ ve. Chi ve awˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ le k'o, မဂ္ဂပျိတော်လှန်ရေး k'oˆ ve le. မဂ္ဂပျိတော်လှန်ရေး chi awˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ kaꞈ lehˉ lo hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ g'a g'aw taˍ ve le. Hk'e k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ chi awˬ tehˬ tehˬ tiˉ k'o yawˇ ve သမိုင်းနောက်ခံ tiˉ k'o, chi Baˍbuˍlonˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ သမိုင်းကြောင်း chi awˬ Heˍlaˍsaˆ awˬ co-e htaˇ yoˬ le. Heˍlaˍsaˆ co-e htaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ a kaꞈ hk'a biˇ paˇ ve le. Awˬ tawˇ pa k'o, ka naˉ uiˍ ve 8 k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ chi hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ, ပရောဖက် te ve dawˇ ve naˉ le k'oˆ ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi ve k'o, ပရောဖက် hkawˇ bvuhꞈ ve chi awˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ le. Nyiˇ ceuˬ chi awˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ hui Latin hkawˇ k'o, bona fide tehꞈ k'oˆ ve le. Bona fide k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui na g'a ve hk'e yoˬ naˉ, maˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve le. Awˬ lawn oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Tawˇ pa k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ maˇ paˆ k'ai sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ paˆ k'ai tuˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e le ve ပရောဖက် te ve awˬ hkawˇ chi awˬ le, yawˇ bona fide tehꞈ k'oˆ ve ce le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ oˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ maˇ oˇ ve k'oˆ le k'o, yawˇ vaticinium ex eventu tehꞈ k'oˆ ve, vaticinium k'oˆ teˇ k'o prediction yoˬ naˉ le, yawˇ ပရောဖက် te ve. Yaꞈ hk'aˇ ပရောဖက် hkawˇ chi awˬ hk'e ve htaˇ te ve le k'o, hpehꞈ la peuˬ htaˇ leh k'awꞈ te ve g'a awˬ cawˬ ve ce le. Awˬ lawn k'o, yawˇ bvuhꞈ gaˇ ve, yawˇ piˇ gaˇ ve tawˇ cawˆ, yawˇ message cawˬ ve le, သတင်းစကား cawˬ ve. Yawˇ maˇ oˇ ve ပရောဖက် hkawˇ chi awˬ oˇ hk'e le ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'o, hk'e k'o Daˍyeˍlaˆ liꞈ chi awˬ, a laˬ hk'e, Daˍyeˍlaˆ liꞈ teˇ k'uˉ lonˉ ma chi awˬ oˇ hk'e le ve ce k'o ma le. Hk'e k'o chaw, Maꞈhtehˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ k'awꞈ k'oˆ kaˇ ve Daˍyeˍlaˆ liꞈ k'oˆ ve chi awˬ oˇ hk'e le ve liꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ hpehꞈ peuˬ aˉ leh awˬ teˇ pawˆ hpehꞈ peuˬ aˉ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve le. Hpehꞈ peuˬ aˉ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve ပရောဖက် hkawˇ naˉ le, chi hk'e le ve htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw paˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Ex eventu tehꞈ k'oˆ ve, hpehꞈ peuˬ aˉ leh awˬ k'awꞈ bvuhꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ aˉ le k'o, chi kaˬ lo chaꞈ chiˆ ve chaw chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ a ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ. Chi awˬ tehˬ k'o, teˇ cawˆ peuˬ teˇ cawˆ hk'e te laˬ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ chi teˇ hkui yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ cuꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi paˆ awˬ cuˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi naˉ caˉ daꞈ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu teˇ taw chi awˬ aˬ htoꞈ ma hk'awꞈ teˇ yanˇ htaˇ ve htaꞈ k'oˆ le k'o, BC 330, BC 206 hpaˆ htaˇ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo taˍ maˇ yanˇ maˇ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a laˬ hk'e 406 hk'e cawˬ aˉ jaw ve yoˬ le. Liꞈ hpu piˍ leh Liꞈ hpu suhˉ kaꞈ lehˉ ve. Hk'e k'o, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ Liꞈ hpu maˇ bvuhꞈ laˇ k'o maˇ heˆ le, Liꞈ hpu bvuhꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu bvuhꞈ leh awˬ, Liꞈ hpu ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ yehˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui neˇ chi chi awˬ le. Ngaˬ hui Protestant chi awˬ Liꞈ hpu ve htaꞈ maˇ yehˇ. Oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, Maccabee 1, 2, 3, 4 hk'a gaˬ cawˬ ve le. The Book of Maccabee teˇ g'uiˬ cawˬ ve, Tobit teˇ g'uiˬ cawˬ ve le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo teˇ nyiˇ taw cawˬ shawˍ le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ teˇ g'uiˬ teˇ nyiˇ taw cawˬ oˇ hk'e te leh laiˉ maˍ ve naˉ, a laˬ hk'e oˇ ve kaꞈ 20 dawˇ hpaˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ naˉ oˇ kaˬ lo le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, liꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi ve liꞈ hpu piˍ leh liꞈ hpu suhˉ awˬ kaˬ lehˉ lo hpehꞈ aˉ ve awˇ ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a k'oˆ ve k'o, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ aꞈ te leh, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ aꞈ te leh, chi ve ngaˬ hui liꞈ hpu suhˉ awˬ kaˬ lehˉ hk'a gaˬ ve naˉ le oˇ ve chi, liꞈ hpu maˇ cawˬ maˇ heˆ, liꞈ hpu cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ ve aꞈ liꞈ hpu tehꞈ maˇ yehˇ naˉ ngaˬ hui le. Hk'e kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chaw oˇ ve aꞈ ca caˉ daꞈ ve k'oˆ ma le. Oˇ hk'e htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˉ jaw le k'o, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn oˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaꞈ chiˇ ve le. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ lo le. Te luˬ te sheˆ puiˉ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ k'oˆ ve, choˬ kaˬ lo g'uiˇ shaˆ g'uiˇ piˇ awˬ hk'aw lo liꞈ chi htaꞈ g'aw ve chaw hui lehˬ shiˍ-oˬ k'oˆ ve le. Chi ponˬ maˍ maˇ heˆ ve liꞈ bvuhꞈ hk'aˇ teˇ maˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Htaˇ k'o hk'e le, peuˬ aˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve a k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve le yoˬ. Oˇ hk'e le ve, hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e taˍ hpehꞈ la le k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chi ve a chi Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ bawˆ g'aˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ tan a shu aꞈ teh le k'o, paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ teh ve yoˬ le yawˇ hui le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ taˇ taˆ maˇ cawˬ, paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ teh ve. Hk'e k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ uˉ peunˍ tuˬ ve paw hkuˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hkawnˍ shaw tcuh leh yawˇ hui a uˉ peunˍ tcuh ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh paw hkuˇ chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ te le k'o, teˇ hpawˇ k'o Heˍlaˍsaˆ chaw ve awˬ liˇ aꞈ yuˬ yehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ yawˇ hui kaꞈ le. Heˍlaˍsaˆ chaw ve awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve Heˍlaˍsaˆ ve G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve laiˉ ceuˬ te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Heˍlaˍsaˆ ve g'uiˬsha ma teˇ g'uiˬ hk'a biˇ te hpoˆ a leh, oˇ kaˬ lo yawˇ hui a tuˉ tanˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ te a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ paˍ chi awˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh a laˬ hk'e 10 laˇ hpaˆ hk'e vuiˇ ve awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve chi k'o teˇ moˍ chi awˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui k'o Mehˍkaˍbiˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, Mehˍkaˍbiˍ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui geh kaꞈ teˇ pawˆ Heˍlaˍsaˆ chaw chi awˬ k'ai leh yawˇ hui kaꞈ bon yehˬ cawˬ ve ceˇ le, tuˉ tanˇ kuiˬ cawˬ ve. Oˇ kaˬ lo Heˍlaˍsaˆ chaw, Heˍlaˍsaˆ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ k'ai leh, bon yehˬ oˇ ve aꞈ k'ai leh, tuˉ tanˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ cheꞈ ehˉ yawˬ ehˉ tehꞈ tuˉ tanˇ maˇ heˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw hui chaꞈ jaˇ ve vaꞈ cuˇ leh tuˉ tanˇ tuˬ te ve ceˇ le. Hk'e te leh Heˍlaˍsaˆ chaw chi oˇ kaˬ lo hkuiˬ jaˇ ve aꞈ yehˇ ve, hkuiˬ jaˇ ve awˬ laiˉ aꞈ yehˇ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo ve yawˇ hui ve tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo vaꞈ dawˆ leh tuˉ tanˇ tuˬ ve chi a shu aꞈ tcuh le oˇ, paw hkuˇ lonˉ Maˍtaˍtiˇyaˍsaꞈ tcuh ve ceˇ le. Mehˍkaˍbiˍ aꞈ naˉ le, Mehˍkaˍbiˍ aꞈ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ te ceˇ le. Yawˇ maˇ te leh, a shu k'awꞈ te le oˇ k'o, yawˇ Heˍlaˍsaˆ chaw shiˍ laˇ ve, Greek chaw shiˍ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ tuˉ tanˇ tuˬ te ve ceˇ oˇ kaˬ lo. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e laꞈ haˉ htoꞈ ma hpehꞈ tawˆ la le oˇ k'o, chi Mehˍkaˍbiˍ tehꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ yawˇ leh yawˇ ve yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ, yawˇ leh paˍ laiˉ g'aˇ cawˬ le. Oˇ ve teˇ g'aˇ cuˇ leh, oˇ ve teˇ g'uiˬ chi teˇ pawˆ teˇ g'aˇ htawˇ g'awˬ leh, oˇ tuˉ tanˇ tuˬ te chehˇ ve hpaˇ k'awꞈ tawˆ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. K'awꞈ tawˆ chehˇ leh Heˍlaˍsaˆ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ teˇ nyi chi hk'a peu-eˬ g'a dawˆ pehˍ a naˉ yawˇ hui le. Hk'e te a leh, chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ, shu laˬ ve naˉ. Shu teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ca bawˆ la tuˬ te ve le. Laiˉ pawˆ bawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a maˇ g'a le. Hk'e k'o chi hk'aw hk'oˆ lo g'a hpaw taˆ-e ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, oˇ hk'e htaˇ, oˇ hk'e htaˇ ve bon vaˆ yoˬ naˉ, oˇ hk'e htaˇ ve maꞈ hpaw ve bon vaˆ yoˬ naˉ, teˇ hkui teˇ-oˬ, maˇ miˬ a kaꞈ hawˍ daꞈ jaˇ, maˇ miˬ a chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o oˇ kaˬ lo venˇ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ le, hk'aˆ yawˇ hk'aˆ k'oˆ kaꞈ hk'aˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˆ lonˉ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ pa taw, g'a hpaw-e ve k'oˆ ve. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ve, chi oˇ ve awˬ lawn htaꞈ vaꞈ ve le. Yuˇdaꞈ chaw hui ve laˍ zaˍ vaˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ shiˍ ve shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ ve awˬ lawn chi ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi ve oˇ teˇ tawn tawˆ la ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve maˇ jawˬ maˇ hkehˉ te leh, chi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui gaˬ la puiˉ ve yoˬ chi le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui a yeˇ taˍ jaˇ ve le, yawˇ hui ve chaw ceuˬ ve le, tuˬ yehˇ gaˇ naˉ le, chaw oˇ teˇ moˍ a chi tuˬ yehˇ gaˇ hk'e shawˍ leh, yawˇ hui oˇ teˇ co e ve aꞈ hpiˇ aꞈ piˇ chi maˇ oˬ ve liꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ co e yehˇ tawˆ la ve k'oˆ ve naˉ, aꞈ hpiˇ aꞈ piˇ oˇ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui taˍ maˇ naˆ hkanˍ oˇ ve htaꞈ maˇ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ laˇ k'o, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'ai ve ngaˬ hui na g'a hk'a shuˍ le. Chi hk'e hpehꞈ ve lawˬ ce le. Hk'e k'o chi Mehˍkaˍbiˍ teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ve awˬ Daˍyeˍlaˆ liꞈ aꞈ tcuhˉ a ve htawˇ, aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ ve tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shawˍ g'a chehˇ le k'o, Mehˍkaˍbiˍ tawˇ na yehˇ aꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ aꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ chi ve haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui tawˇ na yehˇ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te htaˇ leh, yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ gu k'awꞈ g'a ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ taˍ maˇ heˆ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu chi ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e kaꞈ na g'a cawˇ le k'o, hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ leh, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ chi, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, oˇ teˇ caꞈ naꞈ ve awˬ pon k'oˆ maˇ heˆ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve aꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ buiˆ nawˬ chehˇ ve k'oˆ ma le. Motivation piˇ chehˇ ve, motivation piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ chi hk'e g'a k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Nyi le, awˬ yanˇ oˇ ve maˇ ngeh piˇ lawˬ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ ngeh piˇ lawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, chaw ngaˬ lo a shu aꞈ k'oˆ tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, le ngaˬ hui awˬ lawn teˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai tuˬ teˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e kaꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aˇ cuˉ leh k'o k'o, Mehˍkaˍbiˍ tawˇ na yehˇ te paˍ awˬ moˍ aꞈ k'oˆ ve yoˬ chi le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi oˇ ve taˍ maˇ heˆ chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui awˬ moˍ chi, maꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca bawˆ la kaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ma le. Oˇ, Meˍlaˍshaˆ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'uiˬ maꞈ awˬ meuˬ awˬ meuˬ laˬ ve mehˍ le. Yawˇ hui awˬ hiˉ, yawˇ hui awˬ chi maˇ chi maˇ neˇ ceh te leh, caˇ oˇ caˇ te leh bawˆ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ hui bawˆ g'aˇ peuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ loꞈ e leh uˉ peunˍ hk'a gaˬ le hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve raˍzaˍvaˍ teˇ k'awꞈ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve aꞈ te leh leh aˉ ve naˉ le, chi teˇ moˍ ve miˇ shehˆ chi oˇ kaˬ lo leh aˉ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, chaw hk'aˬ lo ngaˬ hui le chi teˇ tawn ngaˬ hui maˇ jehˇ shiˍ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma na g'a cawˇ le k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ tehꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'uiˬ k'awꞈ shawˍ leh, k'awꞈ vaꞈ ve cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ vaꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e ve le k'o, oˇ teˇ co e htaˇ yawˇ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, oˇ ve aꞈ cuˉ leh yawˇ hui chi chaw yaˇ teˇ g'uiˬ ve aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ nyi ma kuˇ haˍ tcuh gaˇ ve le. Chaw yaˇ cawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve le. Oˇ hk'e le cawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw k'oˆ k'o motivation naˉ le. Ngaˬ hui ve chaw chi teˇ g'uiˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ k'oˆ ve naˉ. Chi hk'e cawˬ aˉ jaw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ tuˬ awˬ pon bvuhꞈ ve k'oˆ ve, liꞈ ve raˍzaˍvaˍ hk'aˇ nyi k'o chi hk'e na g'a hpehꞈ ve law le. Hk'e ve htaˇ k'oˆ hk'e ve naˉ, Mehˍkaˍbiˍ tawˇ na yehˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'uiˬ chi, cheuˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve, maꞈ bawˆ ve kaꞈ ca jaˇ le. Awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ teˇ nyiˇ ha teˇ a laˬ hk'e nyiˇ ha hk'awꞈ pawˆ hk'e hk'e g'a uˉ peunˍ aˉ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ htaꞈ a shu yawˇ ve kanˇ paˆ g'a ve naˉ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ aˉ ve. Hk'e k'o oˇ ve chi yawˇ hui awˬ pon chi teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ buiˆ nawˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, hteˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ ma pa taw chi hk'e maˇ na g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui exegesis te tuˬ loˍ ve. Awˬ ma pa taw le k'o, Liꞈ hpu chi ngaˬ hui aꞈ hteˇ lehˬ vaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi htaˇ nawˇ nyi liꞈ chi htaꞈ g'aw ve chaw lehˬ shiˍ-oˬ k'oˆ ve k'oˆ ve chi, liꞈ chi htaꞈ g'aw paˍ k'oˆ ve ngaˬ hui aꞈ tehꞈ shu maˇ dawˇ le. Teˇ htaꞈ htaˇ le, yawˇ hui oˇ htaˇ teˇ co e ve Paˍriˇtaˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ shiˍ leh yawˇ hui ceh shiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, liꞈ chi hk'e le ve bvuhꞈ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ le daꞈ kehˬ ve liꞈ le, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui yehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, awˬ hawˉ ve teˇ maˬ k'awꞈ nyi k'o, Hkriꞈ le, Hkriꞈ k'oˆ ve ပြဿနာ yoˬ naˉ le. Hkriꞈ chaw kaꞈ cawˬ ve, oˇ kaꞈ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ awˬ lawn k'oˆ ve chi ve kaꞈ, Oˇ htaˇ teˇ co-e awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve issue le ပြဿနာ lonˉ teˇ maˬ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ g'aˇ taˍ uiˍ g'aˇ jaw ve tawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu paˍ chi awˬ tawˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ taˍ uiˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e le hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve. Awˬ tehˬ k'o, choˬ kaˬ lo Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ, oˇ htaˇ teˇ co-e Hkriꞈ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ a ceh tiˉ k'oˆ maˇ heˆ mehˍ le. Baˍhkoˍbaˍ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, awˬ meh uiˍ jaˇ ve. Taˍ maˇ Liꞈ hpu paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Baˍhkoˍbaˍ tehꞈ k'oˆ ve, Yawˇshuˆ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ le, Baˍhkoˍbaˍ Yawˇshuˆ, Yawˇshuˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ awˬ k'a shuˍ ve yoˬ le. Baˍhkoˍbaˍ tehꞈ k'oˆ hpaˇ chi, yawˇ hk'aw yawˇ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ oˇ kaꞈ. Hk'e te leh yawˇ aˬ htoꞈ ma ve tawˍ naˍ yeˇ te le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ လက်နက်ကိုင် tawˍ naˍ yeˇ te ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve teˇ geh tiˉ oˇ maˇ heˆ, yawˇ a ciˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ htaˇ laˬ hk'e yawˇ AD 50 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ. Hk'e k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ yanˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e peuˬ leh, awˬ yanˇ bon kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ yanˇ chi Baˍhkoˍbaˍ tawˍ naˍ yeˇ chi ve kaꞈ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tawˆ la ve. Hk'e k'o, oˇ hpaˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve ceˇ le. Chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e te pa taw, Liꞈ hpu paˍ oˇ teˇ g'uiˬ chi chi teˇ g'uiˬ cawˬ maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ tehꞈ k'oˆ ve chi, chi hk'e le ve oˇ htaˇ teˇ co-e tawˆ la ve chaw teˇ g'uiˬ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, awˬ meh kaꞈ bvuhˬ jaˇ ve le, chaw yaˇ vaˇ yaˇ ve nyi ma kaꞈ g'awˬ tiˍ g'a jaˇ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ aˉ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, chi teˇ tawn ngaˬ hui nyi ve k'o le, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve text teˇ maˬ, Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ teˇ maˬ ngaˬ hui a ciˉ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve htaꞈ hteˇ lehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve naˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a chehˇ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ a ve awˬ lawn chi ve htaꞈ hteˇ lehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ chi ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve naˇ le. Chi teˇ maˬ chi awˬ choˬ kaˬ lo ceh teˇ hkui jehˇ cawˇ leh awˬ lawn k'o, ngaˬ hui battery laiˉ ceuˬ ve kaꞈ nawˬ hui kanˉ hk'a gu tuˬ loˍ pa taw, teˇ hkui aˬ htoꞈ ma ve break maˇ yuˬ sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ teˇ hkui yuˬ gaˇ le k'o, chi k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ na nyi daꞈ ve, maˇ heˆ k'o kaꞈ, saˍ laꞈ ngaˬ k'oˆ ve, chi teˇ ceuˬ le nawˬ k'oˆ ve ngaˬ maˇ kaˇ jaw, maˇ heˆ ngaˬ hui kaˇ jaw chi hk'e hpehꞈ aˉ ve le, maˇ heˆ a chi teˇ maˬ ngaˬ hkanˍ yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ k'o, chi teˇ hkui teˇ hkui le awˬ yanˇ yuˬ leh awˬ ceh daꞈ gaˇ ve yoˬ, ceh daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi hk'e hpehꞈ htaˇ leh awˬ, ngaˬ hui paˇ awˬ ပြဿနာ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e tawˆ la chehˇ ve, hk'aˬ hk'e na g'a chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh awˬ le na pawˍ daꞈ tuˬ naˇ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui na nyi yaw hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ teˇ hkui yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ Maˍlaˍhkiˆ awˬ bon te leh awˬ a ciˉ chi a meh k'awꞈ te laˇ tuˬ ve. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui na nyi gaˇ ve, shiˍ cehˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, teˇ hkui hk'a peu-eˬ k'o, awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ.